adonatu amene chithunzi chawo chikusera pasikene pa thopo iwo zina lawo ndekuti ndi aspiwe kayatsa pamene yonkhala pano ndekuti atapidwa ndi polisi yakawale mu mzinda wa Lilongwe. Mafunsobe kumazakhalapo kuti kodi chachitika chenicheni ndi chani kuti akathene m'manja mwa polisi. Ayi ndithu makosana nkhani ndiona kuti adona amenewo amakhala ku area 38 chakuntaya uko tikhulupirira choncho kwa amene timakutsata bwinobwino makamaka timakhala ku Lilongwe tikutsata bwinobwino kutha kukhala ndithu kuti dera lake ndi imeneyo area 38 kumakathera chako kaphiri uko ndi adona amenewo kumeneko ndikuti ndi kumene amangokhala komano kumene anachokera kwenikweni ngati kumuzi kwawo akuti ndi ku Blantyre ku Chirobwe kwa TM Somba zaka zawo zakubadwa ndikuti ndi 25 ndeno mlandu umene polisi inawatapira ndokhuzana nokufuna kupha munthu wake ndikuti mwana amene iwowo anabereka mwana waketu ndikuti wang'ono kwambiri 7 months ndi amene ndithu amafuna kumupha adona amenewo. Nkhanitu yosakhala bwino kwambiri ukaona mmene akuonekera adona amenewo akuoneka bwino kwambiri komano mu mtima mukuoneka kuti ndi njoka ndithu chifukwa ndi zinthu zosamvetsetseka kuti mwana wobereka wekha munthu kumulera 7 months mpaka nano kumafika point yomakhala ndi maganizo ofuna kumuchotsera moyo chifukwa chani. Mwana wakula kale wamusunga 9 months ndi kubadwa then wakhalanso miyezi 7 kumakhala ndi chiganizo chofuna kumuchotsera moyo bwanji kuti azimayi chavuta chenicheni ndi chani. Anyway tifotokoze bwinobwino nkhani ndi cholinga choti muthe kuyitolera bwinobwino akutitu chimene chinachitika nchonena kuti adona amenewa pa tsiku limene kunachitika accident imeneyo panali pa 26 March 2026 ndikuti adona amenewo ananyamuka kuchoka kumene amakhala ku area 38 ko ulendo kupita kukayendera yawo kandi kuti amapita kuti ukathamangathamanga kumeneko and then imene amachoka pa khomo anamusiya mwana ameneyo. Mwana woyo ndikuti anamusiya ndi maid kapena kuti wantchito wa pa khomo plus agogo ake a mwana ameneyo ndikuti meaning kuti amayi ake aspiwo ndi amene anawasiyira mwana ameneyo and then anapeza zoti wanyamuka wapita kukayendera kumene anapitako kanapita kuti kukapezeka nozoti wabwerako atabwera kumeneko anabwera mochedwa anapeza ndikuti agogo ake amwana ameneyo ndikuti ali naye limodzi mwanayo ndikuti anawoti wagona komanso ndikuti agogo agona anapeza zoti iye uja atafika ku nyumbako anangomutenga mwana uja ulendo naye ku bedroom imene amagona kuchoka pamenepo ndikuti sanakhalise mwana amene atapita ku chipinda ndi mayi akewo anapeza zoti wayamba nokukhosomola kwambiri kuja kukhosomola kodabwisa kwambiri zimeneno zinadabwisa agogo ake amwanayo plusinso maid uja and then atadabwa ndi zimenezo analondolatu ku chipinda komweko kaona kuti mwana akukhosomola kwambiri iwotu anadabwa chifukwa choti nthawi yonseyo the whole day ndikuti anali naye panalibe vuto lina lililonse sanaonetse sign yoti mwana amene akudwala kapena kuti chifuwa chani and then all of a sudden akupeza zoti mwana akukhosomola akafika kumene kuja kupeza zoti akusanza so chani ndeno ataona zimene akusanza mwana amene kuzamvetsera no fungo lake likumveka zino kuti mwana amene akuona kuti wamwa chemical ina yake yosakhala bwino kenako kumfunsa spiwo uja ndikuti akuona kuti sakuyankhulanso zomveka bwinobwino kuzaonesesa kenako akuona zoti ali ndi botolo m'manja botolo ndithu looneka kuti ndi mankhwala ena ake chemical ina ake imene ithoka ndithu inali poison ndi after ndikuti kusanza kosalekeza kuja chani ndikuti agogo ake anangona zoti apa pasi pofunanso kukhala anayamba ulendo kupitatu ku chipatala cha Bottom ena amanena kuti Bwaira ena amazanena kuti Lilongwe Chonde kumene kuja kumuthandiza kusaonabe kuti condition yake ya mwanayi imene alili sakweneranso kuti apitirire kulandira thandizo la chipatala kunoko akufunika ndithu apite ku chipatala chachikulu cha Central komweno ndi Kamuzu Central Hospital then anapeza zoti ampitisa kumene kuja ndikuti munthu ameneyo anali zonena kuti agogo ndikuti no plus maid nditafika kumene kuja kuwathandiza chani ndezikuoneka kuti anawapanga admit ku chipatala kumeneko ndi cholinga kuti aonere bwinobwino mmene angalandire thandizo mwana ameneyo mmene angazitolerere kumeneko ndezikuoneka kuti nkhani imeneyi maid uja inamupsa kwambiri ndezikuoneka kuti pa nthawi imene amachokera ku chipatala kumeneko anangoyenda no straight kupita ku polisi yakawale ndikukaperekano uthenga umenewo kulembesa statement imene zinakhalira chani ndikuti polisi yakawale kudzera kwa amene amayankhulira kumeneko amene otu ndi a Precious Mavuto Pere anasimikiza za
nkhani imeneyi komanso kuti posatira zimenezi ndi kuti ananyamukano kupita kukampeza aspiwe ndi kummanga pamene yonkhala pano ndi kuti ali mchitoposi chawo ndikhulupira kuti mwinanso apita naye ku bwalo la milandu kuti akankhe mlandu ofuna kupha munthu zomwenewo ndi zosemphana ndi malamulo a dziko potengeranso kuti mwana ameneyo anamupheratu ufulu chifukwa ndi kuti imene anamwesa poison ameneyo amamvatu ululu ndi ufulu wake pamenepo anamuphera potengeranso ndi section 16 imene imazafotokoza za ufulu wa anthu kuti anthu ali ndi ufulu sizikuyenera zoti munthu wina ake akhalenso akuwachitira nkhanza ya mtundu wina uliwonse plusinso ndi kuti mulandu ofuna kupha munthu potengera ndi penal code section 223 imene imafotokoza bwinobwino nkhani zokhuza ndi attempted to murder ndebe funso kumazakhalapo kuti kodi chimene chinayenda m'maganizo mwa aspiwe ndi chani kuti no azikhala ndi maganizo ofuna kuchotsa moyo wa mwana wake kapena tizinena kuti postpartum depression ndi imene inavuta pamenepa kuti no akakhala ndi maganizo amenewa komabe even though postpartum imakhalabe zaka zambiri palibe justification imene aspiwe angathe kupereka yokhuzana ndi maganizo oyipa amene anali nawo pofuna kuchotsa moyo wa mwana amene we're not so sure kuti zifukwa zake ndi zimenezo komano if that is the case izizi zitiphunzitse kunena zona kuti after azimayi akachira isakhale kuti music yathera pomwepo tikuyenera kusamala a women until no atazitolera and feel kuti they are women again komano kaya aspiwa ndi kuti anapeza munthu wina wake ndi kumunamiza kunena zona kuti alibe mwana ndi kuti pofuna kuchotsa moyo wa mwanayo amazaona kuti in the future atazakhala ngati burden sizizwika bwinobwino fatu tikanena zona pa munthu inooneka bwino andi sizoti anthu angalephere kumufunsira atakumana naye munsewu koma no mumtimamo ndi kuti ni njoka yeniyeni so sispiwe kai palinso azimayi ambiri ameneno amakhala ndi maganizo okhota ngati amenewa enanso kumapeza zoti akupanga bodi kumene zinthutu zosakhala bwino kodi ngati sitikufuna mwana bwanji ino osangoyuza ma contraceptives kusiyana ndi zoti mwana abadwe koma mapeto wake ino ndi kuti tizakhala ndi maganizo oyipa ngati amenewa omafuna kumuchotsera moyo this is very sad and sikuyenera kuzipanga accommodate mu society zikumachulukira kwambiri andino kumazaganizira kuti kodi ifeyo makolo anakhala ndi maganizo ngati amenewa bwezi titafika ngati pamene tili pano so azimayi komanso atsikana let's adhere to morality the third part is anthu ena ake amakhala ndi maganizo ngati amenewa aspiwe kufuna kuchotsa moyo wa mwana yeti anthu ena so they are struggling kufuna mwana ena kumapezera kupita kuma players kuchita to all sorts of means ndi chonga choti akhale ndi mwana and yeti anthu ena ake akumapeza zoti amapanga zinthu zoyipa zofunanso kuchotsa miyoyo ya ana ngati amenewa ena akupanga abort kumene tinaona recently report chakumangochiko kumene kokonda kuti apolisi anamanga mzimayi wina ake wa zaka so 26 amene zina ake ndi kuti ndi Aisha Mary Wilson nkhani yake ndiyokhuzana ndi kuti mzimayi ameneyo amafuna kuba mwana tingonena zoti anaba mwana ndi kuthawa naye after polisi kumufufuza anapeza kuti amupeza ndi kumugwandira kumene koko polisiko ndi kumene ankapanga no identify kuti mzimayi ameneyo ndi kuti mu January so analinso ndi kesi yofanana ndi yomweyo yokhuzana ndi kuba mwana zimene zikutanthauza chani zikutanthauza kunena zoti ali desperate kufuna mwana sakumupeza mwana ameneyo the only option ndi imene mwina amazaganiza so moduka mutu ngati imenemo kumapanga zoba mwana so anthu ena ake ndi kuti ali ndi daliso mulungu wadalisa ndi mwana andi yeti afunanso kuchotsa moyo wa mwana ameneyo that's sad nkuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tiyankhula zonena kuti apolisi akawale anjatatu aspiwe kayiyatsa nkhani yake ndiyofuna kupha mwana wawo ngati maganizo amene alipo mutafotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 njengoti nkhani zambiri zikamachitika ndiyoti zitakufikirani mosavuta.